Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ абоны программӕйы. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Рынчынты нымӕц ӕдӕппӕтӕй у 9444. Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕг Хъуысаты Раисӕйыл сӕххӕст 90 азы. 68 азы дӕргъы ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтыл ӕвӕллайгӕйӕ ахуыр кодта студентты. Йӕ цардвӕндаджы тыххӕй нӕ абоны программӕйы. Цӕгат Ирыстоны 1000 адӕймагӕй фылдӕр ныффыстой географион диктант. Акци ацыд Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты. Нӕ республикӕйы йӕ фыстой фӕндзай дыууӕ раны. Ацы аз диктант бирӕтӕ ныффыстой онлайн хуызы. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 78 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 9444. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1334 адӕймаджы, уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 632, ковидимӕ 140-ӕй. Реанимацийы фӕндзай цыппар адӕймаджы, аппаратты фӕрцы та улӕфынц ӕхсӕзӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 653 адӕймаджы, коронавирус дзы ис 159-мӕ. Реанимацийы хайады 61 рынчыны, аппаратты фӕрцы улӕфынц 11-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та 28 сывӕллон ӕмӕ 12 хистӕр кары адӕймаджы. Цӕрӕнбынат балхӕнынӕн субсиди Цӕгат Ирыстоны ацы аз райстой 65 ӕрыгон бинонтӕ. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады радзырдтой паддзахадон программӕты тыххӕй. Иуылдӕр сты федералон программӕ «Молодая семья»-йы архайджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ паддзахад йӕхимӕ исы цӕрӕнбынаты аргъы 35%. Субсидийы нымӕц нымад цӕуы сӕрмагонд формуламӕ гӕсгӕ. Бацархайынӕн хъӕуы бынӕттон администрацимӕ ӕрбацӕуын. Хцайы фӕрӕзтӕ ис ипотекӕ бафидын дӕр. Уымӕй уӕлдай ма йӕ цӕрӕнбынат ӕнӕбары чи ныууагъта, ахӕм 700 бинонтӕ дӕр райстой хӕдзар балхӕнынӕн субсиди. Афӕдзы кӕронмӕ ма ахӕм ӕххуыс райсдзысты 100 бинонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 2 миллиард сомӕй фылдӕр. Паддзахадӕй ӕххуыс райстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты идӕдзтӕ. В Министерстве строительства вчера состоялась межведомственная комиссия, и мы на этой межведомственной комиссии приняли решение об обеспечении 19 вдов участников Великой Отечественной войны. В середине октября нам были выделены дополнительные средства на эти цели. И вчера мы межведомственной комиссией приняли решение о выделении этих средств. И мы в этом году в общей сложности обеспечим 30 семей. Цӕгат Ирыстоны 1000 адӕймагӕй фылдӕр ныффыстой географион диктант. Акци ацыд Уӕрӕсе ӕппӕт регионты ӕмӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Географион диктант фыссыны хъӕппӕрис разынд нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путинмӕ. Йӕ аразджытӕ сты Уырыссаг географион ӕхсӕнад. Цӕуы ӕхсӕзӕм хатт. Нӕ республикӕйы йӕ фыстой фӕндзай дыууӕ раны. Ацы аз диктант бирӕтӕ ныффыстой онлайн хуызы. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнады регионалон хайад байгом кодта нывты равдыст «Самая красивая страна», зӕгъгӕ. В текущем году прошло очень много знаковых мероприятий как для университета, так и для Русского географического общества в Республике Северная Осетия-Алания. Хотел отметить, что впервые прошло выездное заседание Совета регионов Русского географического общества под председательством Артура Николаевича Челенгарова и представителей более 26 руководителей региональных отделений нашей страны, где обсуждались основные вопросы, связанные с образованием, образовательной политики. Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕг ӕртын наукон куысты автор немыцаг ӕвзаджы фӕлтӕрджын ахуыргӕнӕг Хъуысаты Раисӕйыл сӕххӕст 90 азы. 68 азы дӕргъы ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтыл ӕвӕллайгӕйӕ ахуыр кодта студентты. Йӕ цардвӕндаджы тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕгӕн бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. языки готский, вандальский, бургундский, варинский, каринский, герульский, гефийский. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы профессор Хъуысаты Раисӕйыл кӕд 90 азы цӕуы, уӕддӕр ӕнцонтӕй радзурдзӕн, гермайнаг ӕвзӕгтӕ иннӕтӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый. Йӕ цард Раисӕ снывонд кодта лингвистикӕйы райрӕзтӕн. Базыдта немыцаг ӕвзаг, стӕй йыл иннӕты ахуыр кӕнын райдыдта. Ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕны студенттӕн абоны онг. Канд ӕвзаг нӕ, фӕлӕ Германийы тыххӕй дӕр зоны алцыдӕр. Из 258 стран Германия до 60-х годов прочно стояла после Америки на втором месте. Вы знаете, 60-х годов Германия на третьем месте после Японии. Но по таким вещам, как бурый уголь, 35% бурого угля всего земного шара в Германии находится. А что это? Это не, только, не просто топливо, это химическая промышленность. Хъуысаты Раисӕ немыцаг ӕвзаг ахуыр кӕнын райдыдта 40 азты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Куыддӕр каст фӕци, афтӕ райдыдта йӕ профессионалон фӕндаг. ЦИПУ-йы фӕстӕ Раисӕ бацыд Мӕскуыйы паддзахадон университеты аспирантурӕмӕ. Уырдыгӕй фыццаг къордимӕ практикӕмӕ ацыд Германимӕ. Фӕсарӕйнаг бӕстӕйы йын фадат уыди кандидат суӕвын. Фӕлӕ йӕ бафӕндыд Советон Цӕдисы уӕлдӕр наукон ӕмвӕзадмӕ схизын. Йӕ къухы бафтыд 30 зонадон куысты ныффыссын. Ӕртӕ дзы сты монографитӕ. Эти монографии вошли в Золотой фонд библиотек Национального конгресса в США и в библиотеки Германии. Хъуысаты Раисӕ Германийы уыд 44 хатты. Науӕд фыццӕгӕм азы йын радтой уым баззайыны бар. Фӕлӕ раздӕрау фӕстӕмӕ сыздӕхт йӕ фыдыбӕстӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуы университетмӕ йӕ куыстмӕ. Бирӕ азты дӕргъы фӕллойы тыххӕй ЦИПУ-йы ректор Раисӕйы схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ йын ракодта йӕ юбилейы фӕдыл. Здравствуйте, Раиса Ибрагимовна. Позвольте от имени всего профессорско-преподавательского состава Северо-Осетинского госуниверситета имени Коста Ивановича Хетагурова поздравить вас с этим знаменательным юбилеем. Всех нас, Раиса Ибрагимовна, это Спасибо. вам цветы, только осторожно не уколитесь, пожалуйста. И выписка из решения ученого совета о присвоении вам почетной грамоты за многолетний добросовестный труд, активную общественную деятельность и успехи воспитания молодого поколения. Раиса Ибрагимовна является человеком, который сохраняет те традиции, которые закладывались с истоков функционирования нашего университета. И несмотря ни на что, постоянно находит время и работает с нашими студентами, общается с преподавателями. Раиса Ибрагимовна, Да, долгие-долгие годы, чтобы еще Хотела так же все написать заявление, чтобы вы разрешили ходить, но мне сказали, не нельзя. разрешаем. Раисӕйы бӕллиц ныртӕккӕ у ногӕй студенттимӕ кусын. Просила, могу я написать заявление, сказали, что те, кто хочет все-таки ходить из запретного возраста, может написать заявление. Я сказала, я хочу. Ну, мне сказали заранее, мы же вам, вам ну, мне уже 90, а они разрешают с 65 лет ходить, да. Ну, один день в неделю, думаю, может быть, вы разрешили ходить. Что со студентами говорю, как можно иностранный язык изучать вне в этом? Вот я получаю ответы сейчас, дистанционно же задание даю, и они отвечают. Вторая смена объекта. Что он хотел сказать? 90 азы юбилей Хъуысаты Раисӕ бӕрӕг кӕны йӕ бинонтӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмкусджыты хсӕн. Фидарӕй зӕгъы, уый у ӕцӕг амонд. Хуасдзауты Алинӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2000 шофырӕй фылдӕр фӕивар кодтой 2 мӕймӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕндаггон ӕдасдзинады фӕткхӕлдтыты хсӕн ныхмӕ цӕуӕг фарсы нысӕнттӕй хизын, светофорты рӕзты бар чи нӕ дӕтты, уыцы рухсыл цӕуын, фӕндаггон змӕлды цыд халын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕрмагонд домӕнтӕ шофыртӕ цӕмӕй ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй бон-изӕрмӕ фӕндӕгтыл рад хӕссынц сусӕг патрультӕ, кӕй хонынц, уыцы къордтӕ. Базонӕн сӕ ис зынтӕй, паддзахадон автоинспекцийы хӕдтулгӕтыл сӕрмагонд нысӕнттӕ нӕй, фӕлӕ мидӕгӕй ифтонг сты хъӕугӕ гӕрзтӕй. Зӕгъӕм, фӕндаджы цыд чи бӕрӕг кӕны, ахӕм къам ӕмӕ видеоисӕг мобилон комплекс. Фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц хуымӕтӕг цӕрджытӕ дӕр. Сбирӕ сты адӕмы хъӕзтытӕ. Фӕткхӕлд куы рабӕрӕг кӕнынц, уӕд ӕй фӕхабар кӕнынц бӕрнон ведомствомӕ. Ӕппӕт уыцы хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ автоинспекцийы кусджытӕ аразынц иртӕстытӕ ӕмӕ азымджын закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуы. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос прегабалин, зӕгъгӕ, чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнджыты къорд. Мидхъуыддӕгты министрады наркотикты ныхмӕ тох кӕныны управленийы кусджытӕ райстой оперативон хъусынгӕнинаг Дзӕуджыхъӕуы пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос кӕй парахат кӕнынц, уый тыххӕй. Фондз бынӕттон цӕрӕджы разындысты къӕрцхъус ӕмӕ ӕрхъуыдыджын. Басгӕрсты рӕстӕг знаггадгӕнджытӕ сӕ аххосыл басастысты. Полицейӕгтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хос фӕнд кодтой республикӕйы апарахат кӕнын. Ныртӕккӕ ацы цауты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ фыдгӕнджытӕ ахӕстоны фӕбадой 8 азы онг. Мад уӕвын у стыр бӕрнондзинад ӕвӕллайгӕйӕ кусын ӕмӕ ӕнувыдӕй сывӕллӕттыл аудын. Нӕй сыгъдӕгзӕрдӕ дӕр фӕлмӕндӕр ахастытӕ саби ӕмӕ мады хсӕн ахастытӕй. Мадӕлты ӕппӕтдунеон боны фӕдыл не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Дарчиты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ Суададжы. Бакӕсӕм йе рмӕгмӕ. Дарчиты хӕдзары ӕнкъард никуы вӕййы. Сабитӕ иумӕ ӕрӕмбырд вӕййынц къӕбицы, ӕмӕ цалынмӕ цайдан ӕхсиды, уӕдмӕ кӕрӕдзийӕн фӕдзурынц сӕ боны ахсджиагдӕр цаутӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мады къухӕй конд хӕринӕгтӕ ӕппӕтӕй хӕрзаддӕр вӕййынц. Мӕн садджын хӕринаг фӕкӕны ногӕй дӕр. Хистӕр сывӕллон кӕддӕриддӕр йӕ хъус дары кӕстӕртӕм, ӕххуыс сын кӕны алы хъуыддаджы дӕр. Дарчитӕ сты рӕсугъд, хъӕлдзӕг бинонтӕ. Хъомыл кӕнынц цыппар сывӕллоны. Ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ иу чызджы. Цӕуы сыл 11, авд, фондз ӕмӕ кӕстӕрыл та дыууӕ азы. Жаннӕйӕн иттӕг хорз уайы уыцы-иу рӕстӕг сывӕллӕттӕм дӕр хъус дарын ӕмӕ кусын дӕр. Кусы афтекы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕддӕриддӕр бӕллыд стыр бинонты хсӕн цӕрын. Мӕхи бинонтӕ дӕр стӕм дынджыр бинонтӕ, ӕмӕ куыддӕр мӕхӕдӕг дӕр афтӕ, уӕддӕр адӕймагӕн хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ фылдӕр куы уой, уӕд куыддӕр дзӕбӕх у кӕрӕдзийӕн ӕххуыс уыдзысты кӕмдӕр, кӕмдӕр уӕддӕр кӕм фӕкӕсын фӕхъӕуы, кӕм цы. Иутӕ зӕгъдзысты, зӕгъгӕ, цыппар сывӕллоны хъомыл кӕнын ӕвӕццӕгӕн зын у. Дарчитӕ та уыцы хъуыдыимӕ разы не сты. Ӕнцонтӕй кӕнынц сӕ цоты ахуырад ӕмӕ хъомылады куыст. Сывӕллӕттӕ архайынц спортӕй дӕр. Ӕз вӕййын футболы къуыри ртӕ хатты. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы цӕуы. Фӕхъазӕм, зарядкӕ фӕкӕнӕм. Куы сдынджырон, уӕд уыдзӕн футболист. Ӕмӕ нӕхи командӕйӕ хъазынӕн. Сабитӕн сӕ боны уарзондӕр хай у нанаимӕ цы рӕстӕг арвитынц, уый. Иумӕ фӕкӕсынц мультипликацион нывтӕм, фӕхъусынц аргъӕуттӕм ӕмӕ таурӕгътӕм. Тамарӕ йӕ чындзимӕ цӕры кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ. Хъӕлдзӕг у, дзӕбӕх у бирӕ бинонтимӕ. Скъолайы куы вӕййынц, уӕддӕр кӕнӕ садикмӕ куы ацӕуынц, уӕд нӕ хӕдзары хӕсты хуызӕн вӕййы. Хъалмӕ фӕкӕсынц, цалынмӕ ӕрцӕуынц, уӕдмӕ. Куы рцӕуынц, уӕд уже ӕндӕрхуызон вӕййы. Кӕм хъыллист, кӕм хъазт, кӕм цы хъӕлдзӕгдӕр. Афтӕ та нӕ хӕдзар мӕнӕ цыма дымгӕйы ӕнкъард вӕййы. Мӕнӕ нӕ хӕдзармӕ цы кӕстӕр бакъахдзӕф кодта, алкӕй хӕдзармӕ дӕр ахӕм кӕстӕр куыд бакъахдзӕф кӕна, нӕ зӕрдӕ дзы рухс кӕны, стыр бузныг зӕгъынмӕ хъавын йӕ мад, йӕ фыдӕн. Дарчиты бинонтӕ иумӕ цӕрынц 13 азы. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр у кӕрӕдзи ӕмбарын ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын. Уӕд зындзинӕдты сӕрты ахизын дӕр ӕнцондӕр у. Махмӕ гӕсгӕ царды бинонтӕй ахсджиагдӕр ницы ис. Куыд фӕзӕгъынц, амонды тых ӕрмӕстдӕр уӕд ис, кӕимӕ йӕ адих кӕнай, уый дын куы уа, уӕд ӕмӕ йӕ уал дихы куы акӕнай, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, тых ноджы фылдӕр ис. Махмӕ ахӕм ныхас нӕй ӕз, фӕлӕ нӕм ис мах, алцыдӕр кӕнӕм иумӕ. Дзадзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы бонты уардзӕн мит донимӕ ӕмхӕццӕ, уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы гидрометцентрӕй. Райсомы сахатты уыдзӕн мигъ, фӕндӕгтӕ та бырынцъаг. Ӕхсӕвы уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн 2 градусы хъарм, бонӕй 7 градусы онг. Уый хынцгӕйӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой, сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной 101, 112 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Ирыстоны цӕрджытӕ абон бӕрӕг кӕнынц Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуырийы ӕрвитӕн бон. Ӕнӕхъӕн къуыри республикӕйы кӕмтты, хъӕуты, алы хӕдзары дӕр адӕм куывтой ӕртыгай чъиритӕй Хуыцаумӕ, йӕ минӕвӕрттӕм, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Ӕрвитӕн изӕры дӕр хӕдзары скӕнынц ӕртӕ чъирийы ӕмӕ бинонты хистӕр йӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхсы Лӕгты дзуарыл. Азӕй-азмӕ бинонтӕ бӕрӕгбоныл ӕнӕниз, ӕнӕмастӕй куыд ӕмбӕлой, кӕстӕртӕ амондджын куыд уой, иннӕ аз Лӕгты дзуарыл ноджы стырдӕр кусарт куыд акӕной, ацы аз Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри Ирыстоны цӕрджытӕ арвыстой хиуылхӕцгӕйӕ. Ныртӕккӕйы уӕззау эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, адӕмӕй куырдтой, цӕмӕй егъау куывдтӕ ӕмӕ кадджын мадзӕлттӕ ма аразой, сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты рынӕй бахизой. Фӕлӕ уӕддӕр куыд раздӕрау, афтӕ ныр дӕр сӕйрагдӕр уыди Лӕгты дзуармӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ хъуыдытимӕ скувын. Уӕдӕ йе рвитӕн изӕр дӕр йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, алы хӕдзары дӕр ӕртӕ уӕлибыхӕй бӕрӕгбонӕн иу хатт ма кувын, цӕмӕй фӕрныг цард кӕнӕм ӕмӕ нӕ фидӕны ацафон бӕркадджындӕр уа. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлд.